"Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Manik Allah. Buah puasa, hasil puasa yang kita laksanakan, oleh-oleh puasa sambut gawe, nggih, maraq base peraya, kalu-alu awon-awon. Setiap pelungguh tiang tepesilaq si neneq, orang mulia ini. Tidak sembarang-barang orang. Timaq menjadi gubernur, timaq menjadi presiden, tetapi tidak beriman, den gemes tepesilaq si Allah tadi. Timaq jari amaq kangkung, inaq lembain, tetapi beriman kita kepada Allah, diundang kita oleh Allah untuk melaksanakan ibadah puasa. Baruq lamun terlalu begawe, Bapak Ibu. Pertama tesambut, kedua tekelahang tipah, ketelu tesatu, keempat jauq awon-awon. Lamun tepesilaq si gubernur, pertama tejemput, kedua tesambut, ketelu tesatu, keempat tebit amplop. Lamun tepesilaq si Allah Taala, subhanallah, la'allakum tattaqun. Oleh-oleh awon-awon sayat selesai jauq, deme tetutuq Ramadan, la'allakum tattaqun. Tattaqun ini, Bapak Ibu, kelas manusia paling atas. Mangkin pelungguh tiang, timaq barang-barang melinggih leq bawaq terop niki, kelas tiliq neneq lain-lain. Timaq pade entan sembahyang, pade entan medaran, nggih. Laguq kelas tiliq neneq, Bapak Ibu, lain-lain. Araq pire kelas manusia leq neneq? Araq lime. Kelas sekeq, kelas due, kelas telu, kelas empat, kelas lime. Saq paling tinggang kelas manusia leq Allah Taala adalah kelas lime. Nggih? Nah, ndeq, tidak semudah membalik telapak tangan untuk mendapatkan kelas lima. Ada kelas satu. Siapa itu? Muslim namanya. Ada kelas dua. Siapa itu? Mukmin namanya. Ada kelas tiga. Siapa itu? Mukhlis namanya. Ada kelas empat. Siapa itu? Muhsin namanya. Ada kelas lima. Siapa itu? Muttaqi. "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin," manik Allah. Surga segaluh pituq lapis dunia, pituq lapis langit, wah taq sadangang, manik Allah. Wah taq siepang bagi panjakku saq bedoe titel, saq bedoe kelas, la'allakum tattaqun. Untuk mencapai la'allakum tattaqun tidak semudah membalik telapak tangan. Ada harus perjuangan dulu. Muslim pertama. Oke? Lamun jari muslim, belum tentu menjadi mukmin. Lamun jari dengan mukmin, pasti jari dengan muslim. Lamun kene nabi, belum tentu kene rasul. Laguq samun tesebut rasul, pasti nabi. Oke? Tetapi kalau kita mengatakan Tuhan, belum tentu Allah. Tetapi kalau Allah, pasti Tuhan. Kalau kita mengatakan kalau gadis, belum tentu dia perawan. Tetapi kalau perawan, pasti gadis. Mele tonyaq-onyaq batur bajang. Kalau kita mengatakan gadis, belum tentu dia perawan. Tetapi kalau perawan, pasti gadis. Kembeq nampuk bani beruni kene meniki? Nggih? Ah, kebetulan tiang waktu undang. Undang ceramah leq sekeq SMA. 400 SMA kelas telu doang. Yang mengatakan di sana, "Anak-anakku, kalau gadis itu belum tentu perawan. Tetapi kalau perawan, pasti gadis." Meluiq sangkat tangan, merotes. "Saya protes," uni. Saq bajang-bajang, dare leq julung keniki. "Kenapa Bapak mengatakan kalau gadis belum tentu perawan? Kalau perawan pasti gadis. Berarti yang keberatan ini tidak perawan lagi," uni jawab. Yang keberatan ini berarti tidak perawan lagi. Kenapa? Menurut riset seorang dokter di Mataram. Bije jarin saq kuliah leq Mataram mangkin, Bapak. Nggih? Anak-anak bayi baloq saq nyeke kuliah leq Mataram, saq masih perawan hanya 20%. 80% mbe lain. Allahu a'lam, wah, tepelai siq ancu-ancu angin. Enggak, masih perawan, loang kentoken doang. Subhanallah. Tinggal 20% yang masih perawan. Nggih? Ah. Muslim. Siapa itu Muslim? setiap manusia mengucapkan dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kelas sekeq betaun. Belum tentu dia menjadi orang mukmin. Belum tentu ndeq tao taek tu kelas due. Lueq manusie Islam unin jangken pelot ndeq ni taek tu kelas due. Jangken mate ndeq tao taek tu kelas due, Bapak. Apalagi ndeq tao taek tu kelas telu. Kelas due siapa itu? Mukmin. Siapa itu mukmin? Setiap manusia ucap dua kalimat syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah. Mangkin lueq entu peraya, aku orang Islam, laguq masih penganak kepeng, ndeq tao jangke mate dengan penganak kepeng, ye taek juk kelas due. Kelas sekeq doang tao jangke mate. Apalagi kelas tiga. Siapa itu kelas tiga? Muhlis. Nggih, ape kenan muhlis? Setiap manusia ucap dua kalimat syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas. Sesuai janji kita, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Mule tui jati sembahyang kaji, ibadah kaji, irup kaji, mate kaji, lillah, baniq haram, yaq boyaq riden pelungguh de kaji, ya Allah. Laguq lueq mangkin tidak ikhlas melaksanakan ibadah sembahyang. Lueq ndeq ikhlas lalo ngaji. Demen teleq batur ngelok leq julun leahan lampaq ngaji, ndeqn semel bayu burung napi niki payun lampaq ngaji. Kemben lile teteleq dengan saq ndeq lampaq ngaji dengan ngelok. Bukan karena Allah. Mule baruq ndeq naq besedekah. Laguq demen teteleq siq dengan lueq payun gaoq kantong besedekah. Bukan lillahi ta'ala, linnas. Bukan kelas tiga mukhlis. Apalagi muhsin. Siapa itu muhsin? Setiap manusia mengucapkan dua kalimat syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas karena kita melihat Allah dalam beribadah. Kalau kita tidak bisa melihat Allah, tetapi Allah melihat gerak-gerik denyut jantung kita. Nah, baru naik kita ke kelas lima. Siapa itu kelas lima? Muttaqin. Nggih, sambil kena dengan muttaqin, setiap orang mengucapkan dua kalimat syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas karena kita melihat Allah dan Allah melihat kita dalam keadaan situasi bagaimanapun. En sepi, en rame, en senang, en susah, tetap hati kita takut kepada Allah. Nah, untuk mencapai kelas lima, Bapak Ibu, anuq sekat sulit. Laguq napi manik Allah, nggih? Sai-sai gaweq ibadah puase saq teperintah lemaq leq dalem bulan Ramadan niki, langsung dengan saq puase niki mencapai kelas lima langsung lain. Nah, baruq anuq sekat sulit. Kelas sekeq, kelas due, kelas telu, kelas empat sulit, apalagi kelas lima. Laguq mangkin ada jalur khusus. Ada jalan pintas yang akan kita tempuh untuk mencapai kelas lima langsung dengan melaksanakan ibadah puasa. Ambil contoh base Bapak Ibu. Kelas sekeq dengan puase, taek juk kelas sekeq, uwah ucap due kalimat syahadat. Wah, kelas sekeq. Lamun puase, nggih Bapak, taek juk kelas due. Siapa itu? Dengan puase, setiap orang mengucapkan dua kalimat syahadat, melaksanakan perintah Allah. Jadi, mun puase niki kan nyeket gaweq perintah Neneq, menjauhi larangan Allah. Taek juk kelas due. Kelas telu, mukhlis. Lamun puase, Bapak, nggih, mengucapkan dua kalimat syahadat, mut gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas. Karena puasa itu semua ikhlas. Tidak ada yang merasa dipaksa. Araq tejagaq siq polisi puase? Nggih? Araq tejagaq siq satpam di julun balen puase? Ndaraq. Karena apa? Kita ikhlas. Begitu datang bulan Ramadan, langsung hati kita berbicara. Nggih? Naik ke kelas empat dengan puase, muhsin. Melaksanakan, mengucap dua kalimat syahadat, melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas karena kita melihat Allah. Atau Allah melihat kita. Nah, jadi lamun puase, Bapak, ndeq bani bedaraq. Coba mangkin silaq. Demen kejelo, suruq sebiniq ngeria, gorok manok, pelecing manok, bebalung, demen masak, tamaq juk dalem bale. Lenting lawang, lenting jendela, mesaq-mesaq tu dalam bale. Nggih, makanan sudah ada, minuman sudah lengkap, orang tidak ada yang tahu, selapuq mu tutup. Kira-kira bani mendaran ke jelo? Ndeq bani. Halal itu, ndeq tao maling manuk. Nggih. Kembe te ndeq bani? Karena kita merasa dilihat oleh Allah. Kita tidak bisa melihat Allah, tetapi Allah melihat, mengetahui. Nah, ni muka-muka tu wikan siq Neneq. Ndeq tetaoq siq batur, laguq Neneq wah wikan. Kan gampang kalau ndeq mele tetaoq siq batur. Coba memangkin bebuke tu dalam kamar, nyampah. Ndeq mele ngas nyampah, mau kemumuh. Ndeq mele sugul. Peh, peh, menit betijuk. Saya tahu ndeq puasa, Bapak. Ndak ada yang tahu sesama manusia, tetapi Allah melihat kita. Naik ke kelas lima, muttaqin. Orang yang melaksanakan ibadah puasa naik ke kelas lima, mengucap dua kalimat syahadat, wah, gawe perintah Allah, nike gawe perintah Allah. Berangkat dari tulus ikhlas, karena kita ikhlas. Nggih? Allah melihat kita dalam situasi keadaan bagaimanapun. Orang-orang yang puasa itu, nggih, tidak pamrih, ndeq tamili tajum. Enggak-enggak puasa, saq naturangki nenaon niki kita sendiri dengan Allah. Mu puasa niki, Bapak Ibu, satu-satunya ibadah as-saumu li, manik Allah. Puasa seno untuk aku, wa ana ajzi bih. Saya yang akan membayar. Pire siq taq tebayah puasa, timaq pade ntat gawe puasa, Bapak. Pade ntat mejan. Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal at, manik Rasul. Lueq umat kaku gawe puasa, laguq ndaraq mauq kecuali lapah dit melet ngenem. Kenapa? Karena kita tidak memperhatikan hal-hal saq sedaq pahalen puasa dan hal-hal saq batalang ibadah puasa.